Just like Frank, gwesteion cyntaf, da ni wedi trawsnewid stafell werth heno yma i Den, Jen. Be ydych chi'n meddwl? Mae gen i arwydd o bob dim yn fflachu yn dweud Den, Jen. Da chi'n falch mae chi wedi gwesteion cyntaf, Steff? Ydw, absolutely. Wyt? Chi newydd yn perfformio yn maes B. Steff, ti prifleision, nes ti wachodd pawb i'r ffrynt. Nath nhw ddilyn y cyfroddiadau i'r cwestiwn mawr? Do nath nhw, o'n i'n really proud o'n. O'n i'n siŵr os nhw'n actually mynd i, ond do nath nhw, a oedd nhw'n dda trwy gydol y set. Sut dath i'r chwifant y Gareth? Mwynhau? Mwynhau, probably gig gorau fi wedi chwarae yn y band. A fi ddim wedi bod y band ers y dechrau, so na, they're wicked. A gyda chi ar y chwifant perfformio ar y maes yma. Gyda chi lot o mateb y fanna do, Rhys? Nid chi mwynhau? Nid dim byd. Ned yma. Da ni fod i alw. Ned. Wedi fod i alw ti. Ned, fydd yr hogyd wedi alw chdi yma. Chi mwynhau? Yeah, really dda. Mae'n deitha i rwan de, bod chi'n chwilio am enw newydd. Ydy hynny'n wir? Ydyn, ni moyn newid yr enw achos ni ddim yn ffond yr enw cynta, just like Frank. Ni wedi newid ers ni ddechrau, a dy ddim yn Gymraeg. So ni moyn trwy Cymreigio fe. Dwi'n eitha licio, just like Frank, mae'n rhaid mi ddeud. Chi wedi meddwl am breichau hir, meddwl nhw wrtha i? Do, ni wedi meddwl am falle newid yr enw, falle bod enw arall fynd i ddod. Breichau hir ar ôl can Ffac Offi Pawb? Wrth gwrs, ie, y band gwych Ffac Offi Pawb. A hefyd mae gyda fi freichau, really, byr, so fydde'n ironig. Ond mae'n angytuno fewn y band am yr enw, dwi'n gweld. Falle. Ddim angytuno, just fi. Just fi. O, Gareth. Pam wyt ti'n angytuno, Gareth? No, just ddim ring i fe. Mae'n well fi just like Frank, if I'm honest. Wel, mae fe mas o'r band, fe. Be ydych chi wedi meddwl amdano fo ta? Pa enw ys gyda chi'n troi o'n? Ni bai yn breichau hir. I chefn ni gytuno yn Den Jen hynny yma ar un enw. Mae'r ti'n meddwl yn really cool. Masters of Dance. Masters of Dance. Neu just fy Maggie Dodd band. Cyda Maggie Dodd yn y Den Jen hynny hefyd yn cytuno. Dwi'n meddwl, ie, a wei Steff? Mae un arall nath ni fel am, a fi'n credu falle bod hwnna'n un o'r favourites. Fi'n mynd siŵr iawn, ond Mynedid am Bedair Pint. Dwi'n licio hwnna, Mynedid am Bedair Pint. Dyn ni gyd yn cytuno? Yep. Felly, Steddfod Wrexham blwyddyn nesaf, dwi'n disgwyl gweld, perfformio ar y posteri, Mynedid am Bedair Pint. Gwych. Just like Frank, be fydd yn digwydd i chi o mis Medi hynny? Dwi'n gwybod bod yna rein i chi mynd i brifysgol, hein i chi mynd i gyfeiriadau gwahanol. Llyr, beth fel fydd yn digwydd i chi? Dych chi am barhau? Ie, gobeithio. Wel, mae 3 o'n i'n ars yn Gaerdydd, fi'n meddwl. Mae Rhys yn mynd i Aber, sy'n mynd i bell, mae fe'n mynd i Llundain. So, gan o, fi'n mynd i gobeithio gan mlaen i fynd. Dyn nhw'n Dr Gonson i do, maen nhw mewn llefydd gwahanol, maen nhw'n headlineio hyn yma. Ond maen nhw chi chwarae off yr enw eitha amazing. Ni just newydd ddysgu. Ni'n dysgu. Dych chi'n cyfri chi'n yn amaturiaid? Ydyn. Nid dyna ydy'r agwedd yn Den Jen. Come on, positif, iawn. Da ni'n mynd i wneud o, dych chi yn mynd i wneud o. Ond mae'n sesiwn i fod i ec-dau cyn bo hir. Pa bryd da ni'n mynd i gael, Steff? Diwedd y mis gobeithio. Diwedd y mis gobeithio? Ni wedi addo hwn. Ni wedi gweud diwedd y mis ers Ionawr 2008. Reit, mae Maggie Dodd yn mynd i'w bag yma nhw. Nhw ti'n nodi hyn o'n oed, sesiwn just like Frank, Mynedid am Bedair Pint cyn diwedd y mis. Ie, da iawn. Dych chi'n gwersychian maes B ys dechrau'r wrthos? Wrth gwrs. Wrth gwrs. A dych chi yma tan pa bryd? Di Sadwn, di Sul ola? Di Sul. Pwy ydych chi'n edrych ymlaen i weld ta rhwng rwan a diwedd... Chromatics. Chromatics. Chromatics, definitely. Masters in France. Ie. Masters in France. Gig ola'r Chromatics yna, fe'n drist o'n atu, dydy? Ydy, ma fe. Mae band amazing, really. Hoff band Cymraeg fi. Hoff band? Hoff band Cymraeg di. Ie, swn i'n cytuno nhw di'n hoff band i ar hyn o bryd. Ond i bai am just like Frank wrth gwrs. Mynedid am ffofid. Yn hollol. Diolch yn iawn i chi am ddod i Den Jen hyn yma. Helpwch chi na ni'r te, mae'n y greision, mae'n y ddŵr o ballu. Ond dim croeso, sbiwch. Y poster ysgyn ni ar y ffridge. Dim croeso i'r dwsin drwg. Felly peidwch chi gadael y dwsin drwg i fewn. Os newch chi weld yn y gwmpas. Diolch yn iawn chi boes. Ewch chi fwynhau. Dra!